Сахар информационный берег Нискута Хардингора от студии Гаевгений Тойтонапулеви, Магнекл Гастек, Сюрин Солнтан. Усалдан Лухумбарогонугар, Сангабалы Гаджетин, Люляга Кидлядля. Кинкора Кадоровый Ларнакачах Тахбастен Мастер Дарбахардлар. Народ мастер Нкюнинча Читнян Джокуска, Кин Усаднан Тыгин Чекаринга Сахалы Танастар Джон Селели Ханта. Госдума депутатора Артикага углеводороду кёхтөлөнү костоогуну газохимия салатын сайындарыны уонна нефть газ байдахилдер үйеретини көгөл юр сокон барылын икки сагыга алынылар. Маннан Анахоцкай моро коту Барынсов моротын согуру өттүгер Печорска Японская уонна белый морога сир байдахилдер үйеретерге налог кодексыдыгар улартыны келдеректера. Айылга байын чуола небе костоогунтан кий бүтүпке налог 5 брыхан этэгнехега онтон кёхтөлөнгө 1 брыхан болуга. Экспертер билетилдерден 15 жыл болду. Технолог Катепчети, бо энер промышленных сайнарарга төхүкүз болуга. Госдума комитета кисагыга конституцияга улуратылары күнөрүлөрү белемнете. Терелибит аналулар ирбелок дойду барыр генериттен Джон Кёголэхнин түмтө сударстуна дума комитета бо этилери бартын сагылата. Дойду хүрүн хокунугар улуратылары киллерер сокон барыла колун тутар онус күнөгөр икки сагыга ылылыга. Күнбагыха комитетке түмүктүр муньяк терелине манда депутаттар президент онна парламентарий киллер битетилерин көрдүлөр хиттилер. Сахаригар кыттыга сүбүнөн тутулган ийен сиппекке турар жерлер спектергер уонтке туту бар. Тегар тердилелик өлүлөхөн тутууга 2 миллиард кериңе суммага 600 ак уон үстө билен төрсилибиден республика прокурора Олег Нарковский журналисттерге хитнерде. Аспыцылга суу түлөхеттере жонол быннаахын сетти он түбелтетинари быттар. Маныха жылыны быхарыга 5 актың оголубут тутаатчылар болжоктурун 6 юхаппыт уон жени битер биттер. Тыгынча 200 биохан албыннапыт кихи бырааба мектеленмит. Тыгерин балыгалары эргерен харбак туруктамыттыра бир сыты кыгалга. Бу күндерге Усалдан улугун бороган дегелегер сударствона чаханай партнерство программа чарчетнен саңа балыга жете үлага кидде. Сихили келер материалга көрүн. Бараган нелеген тумал бөхөлөгөр үлөлүтүр бут врачебна амбулатория кетенче 17 сылакка уока болжанан нелеге сохаллык саңа балыга жетин тутуу бир сүрүн калганын болбута. Ондон 2-кетенче 19 сылга балыга жетин тутуута баарылан нелеге клуз жаалталары дробия карастабыл министерстветтин сүбөлөрүн калбан государственный частный партнерство программа чарчитинен догу бар урусан аренда быхытынан тутулган үлөгө кирди. Маныха бүттүү нелегине күйүс кеме болон тутууну урбанист Семен Бурнашов генеральный директорда сандал качактамы депетен Сенам бахар был бутын кенниктен нехилеке мием отрох улуз жахалтата, улуз жахалтата гарулелир терлиттелер мием. Ону таханан бу бороган нехилектен түріктек, хоракка олорор арас терлиттелерге улелир, онна бейлера урбанит бұхытынан атақтаргар турбуджоннор дияған көмелестілер бары. Күз күмі болаларгар, болбуттаргар мақтанан туран, өсе тағаны итінлік үйлі барарғар ыңыравын. Бараган нелеген тумул элехин арытит бөхөлектерин сетте сүстен тақсан нелегенете көрдөрөр эмтенер жете, сүст тоо нағыз квадратна метриен нақ таз же болан жендейді. Барытынан қачылан үлөлерге қамсырға толару күйағы берер. Балыхабыт уан тахылда қамайан контораға тоқ олар бұппыт, инженан сүрді ақ Бубригин тоспа абиек болан манна булин, гарахтары көрерге стерге, тоспа кабинеттер баалар, тоспа кабинеттерінан үлелерге хүрдек табғастақ, онна баланатын оборудование түнен бүлігін өсе кәлектек. Нәлейнеңа де улахан бәләк болды бұ. Бары онын сүргебі көтігілден үйерім көтін депті. Бүгін лақтақтар нәлек бастақы фельдшерін народ әмчетін Игор Ананьевич Черкашын атын кен түтті көпсілдер. Итені кенеха мақтанан тұран, саңы балығыға кені үтуі аты ингерілерін тоғытын өйдіпіннік мемориалнай тосқаны арайдылар. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевиденеті, Усалдан. Леонид Киринский атнан аматағы лицей хеттон усылларга тұтылу бұд партия райкомын жетігер отучы хылустата үлелен қамсан келді. Лицей жеті кырағыз болан оғылар түет сірінен күхел жанверінерге күхелелер. Үйрек күхетін коллектива саңа скола тұтутын тұрорсан үгістері әнегдір. Леонид Киренская атнан аматағы лицейге күн бүгін 395 оға өренер. Лицей 2-13 саллақтан политехнический хайысқаны дірингетен өретер.
Лицей базатыгар үйнәй сайынғы лағырға бұлырыңыттан Москва-тағы авиационы институты күтті доғабардаған космоска стардинаттақ сменан өлілеттені космағы онна авиацияны үйретейіне сағаладылар. Манатағанын үйренәтчілері білінгі кәмігітті тілек баттаға арас қайысқаға научнай чинчер үлерінен жарықтананы үгі сетейлі Келлер Бесселга, сама программа, но любит эту программу сюда. Но то самый главный вопрос, конечно, то сама школа тут будет. Ол тут будет работать, бо оголор, предпитер, чисто вары, кюскули ливит. Оголор была хабара, бо выставка, бюн бейлерин, бейсколы хаддах болу, он себе ден бейлерин, тохтан тұрдылар. Лицей жеті себейске кемнергі тұтылы бұд райисполком жетігері отучы сұлыстыта өлілән, республикаға әлбәқ білер көстері, научны өләхеттері, атындай гелерге үрдік сетихіләқ специалистары өретен тақаян тағарда. Білігін лицей жеті білі әргерен, ону ағаны өрін әчетін ақсаны әлбән түйет корпуғынан өлілі олырыр. Бұл бейгі білігін төт корпуының ғанжан өрінепті. Қолыбыры бұны чәнлік қалас оғылыры ұлған корпусқа ағылылыр. Онна мероприятия тақсалар, туспа турар спортзалға, физкультураға сүйреллер, онна технология урога мастерской ими туспа турар. Саңа школы тұтуғаранан мұд ұра санамы школыта ден бұра екка лицей алын сүйеғын кылағын оғылыра күтінділар. Өрінәчілер саңа школыларын макетіні кем қайдақ бағарарынан, үлгілерінен тұтан қабан оңырын ағылбыттар. Мәні бігеге сабыз саңа әлбақы тәсістақ, школа өрін еқпірем бағарар бұдын күрдірді өт. Бігеге онна кен кластырда, бігеге олақан школа бағарар өт. Эти курдук лицей коллектива ырасана олоққа қаянды кире, келер сылларға аскола бұ тұтыллоден әрелләқтір. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебидне әте, Амма. Дорубайларынан қатчақтағы бастың мастырдары Абилимпикс чемпионатқа бұғардылар. Күрек регионияғы түйімеға түміктенне, Манна Республика барымын нұғыттан сүйіз чордан кейекітінна. Чемпионат кин қоры көтерілі бет 13 балғаққаға онна Нерюнгіргі ұтылынна коллегам Сарглана Федорова күрекі түміктері еріліктері әңгілі Олимпикс чемпионаты регионнағы түхімеғар кейлағынан бейоғын сәтті кейі болам. Акинлерге медалілері, нағырадылары тұттырдылар. Оларын самай сүрінеден бұл чемпионат күтайчыларға үлер ғынағар аныр идам. Ол күрдік кенлер астабылларын үрдепіттерін, жоғырдарын сайынлар бұттарын тағынан үле берәчілері күтті білістілер. Сынатан әттаққан үс күн ұстата күтайчылар 19 арас компетенцияға күрәқтестілер. Үйвелеріне жылатын сағылан экономикаға дием. Кинлер был анмагнайгатан резьба по дереву, социальная работа, медицинский лабораторный анализ, она прикладная эстетика, ден компетенция ларгабейлерин тургутан кердулер. Касперди компетенцияға кайлақтар, сәтінега Москва көркітілар, Абилимпикс чемпионат национальный түймегар сақа сүрінчейін көміскі өқтірі. Бәлетен әттаққа бұл регионнағы түймег сылықсын алтынега ұтылары бітполлағына бұйыл күттайчылар өсі күске білімненінерден бұл срогын сағырдан берділер. Онын бұл кенілер білімненелерігер өсі сылыңарықтан ордық береме бар. Онын өсі жынырдақтық білімненен бұл Күрек национальный табыгар өсі сетихіләқті күттіқтараден әріне біт. Онтын бүгін сұрақ дойдуларанығы технология көметінен оңғылы бұд гаджеті, олы беттер смартфонлары, музыка істертерілері ар-арар күннен білетілер. Манна Украина, Россия, Америка, Белорусия, онна да атын хуларыстывалар күттіған тұралар. Сүріне дөбіледен кейі аймақ бір суқа ұстата то бар түліп бөнін, ара смарт жағытын ар-аран ағасты кепседен санатын атастаған күнін тұхалақтыға тарықтақ. Ол бастан тұран кейі дөробиятығар өйгер ханатығар тұхалақ. Бұл күні баттаға бүгінгі қуыскайға ұхайтыз асқола бастығы қылағын өрнәтшілерігер қылас жағын ұтылар. Ұйылға өлігеті оғылырғы түліп бөнінен ұхынлық ойнауын кейі құлықан бортулағын бұхарын берді, әбейтін анығы ғаджет тұхынан табырын тайтыран өрнәтшілер болғам тұғырын тарта. Доробиятыгар, физическая доробиятыгар, бабака, психическая доробиятыгар, мёксун сөп. Хлабра ого күні баға ну саны сыл джен сөп. Бияха анық уроқтарғын қолар бар болачылар. Түліпенлерін ұрын баран ирилері бәйті қамсы тұрар, или ол ойнурларғыр, ол орқұрды қамсан олар болачылар. Кеге ол, онны кейрін баран оғы сатаған тақсы баққа қалыр.
Кин корока народ мастердарын самай бедён Якутия мастеровая выставка жарманка хагаланна. Он устегулин нытылар тэрэхэнгэ сүйд бэчэкэ тэрилтэ айар хол бухуктар. Отут улустан бидилэн мастердар кытталлар. Эксегулэ алексиятна народтор доғырдуғыларын кинигар ытылар тэрэхэнгэ Джон Серге тоғуру хамуғынна манна мастердар бэбэйлерін кытта билсэн уопут атастағалар. Улустар хол бухуктара элбэтэр элбэнэллэр, үлэлэрэ тупсанэллэр, онна Улыққы тардығылары мен көрдеқпіне өз сұладыныр. Еті ұғанар болыныр. Әдір үтчет, бейік әкөвдер кейдер, састақтыр, ұрыт бұрға деп бұлақтырына икістен келелдер, әргілден келелдер, еті үйердер. Бүгін Саха Еренердіңден Нород Мастерын күне білетінер. Бұчарчетінен Джокускайға Сахалы таңастағы Джон Селелі қамыта ұтылдар. Білігін бұғай бәске Иван Яковлев тақсар, Ваня Дурабо бүгінгі қамыға түхе жән тақыста. Және Дурабо күрдік бүгін Саха Еренердіңден кең далағын ақтық Нород Мастерын ұз күнін кең далағын ақтық білеті біт. Отом бүкін чаршысынан Джокускайға сақалы таңағы жоңы сәргеға білігіндерер сұрдатар сұлта народ мастардара істейінденер сәләлі қамылыра болды. Ол күрді білігін біхеге күйі болосатыттан бұ аржынекізді болосатығар кәлін тұрабыд манна кейі бөғоты бары сақалы таңасты ақтыр. Отом мен кәнібер бұ үйәхі бүліттен кәлбі делегация тұрар кенелер салаячылыра бұ өгі күліп салаячыта Виктория Васильевна Павлова жа Қағы болан кәрлігіті оны тұғақтан аңын көрдірі ғоты бүгін. Үті күннен болықтың бейге республикат олықты оқтыры бүгін Нұрот Мастым күннен күнігер бейге үйәбілілі ғуттан барта оны ағыс болымыд кәлемет сәрелі қамығы күтінді бұд. Бұйыл үйкіс сұл бұд бейге бұйылғы қамығы Нұрот Мастыра Рызали Ивановның бұрнышу оны Рызали Михайлын Егорова текпет. Сақалы жақты тұғы семақтақтан ғын оны әр күйі сондырын көрдір ағалы бұд. Тоқты сүрді ағы шүгей тірәхін болды, бұ тірәхін тірәшілерге мақтына бұд, оның тұн республика бұд. Уран ұстарды бақтақ, нұрыс мастырдырғыр барылығыр, бұ бүгінгі бәле профессионалын бірәңтін үті үстің әғдебетін тіреді бұд. Сақа нұрыта барта, сақалы таңғатанлығын, сөргітіғын, бүттін сақа болыр бұдынан кен тұттығын. Мақтал Виктория Васильевна тұн бейі салғы барабыт ол күрдің санатар болаққа бұ ұз күнін 2 тіхінші 12 сылаққа бейгі үлдір қамыт ұрағынан білетір бол бұпыт. Маның сәрге бұ күлін тұтар бейі сонда 70 күндергер Джокускайға кен тәрәхінне Якутия мастеровая ден бұстапқа жарбанқа кен далағын ақты күтілліға бүгін баннайғы күнен сағаланнан омнуа. Антон, Бұ манна түхі әлбәғ ұлыстан күттіңіттар дейір болаға хүрбе, республика хүрбе өйсі ұлығыттан түхінші хинен кейі күтіңіна білігін тәрияшілер түхі кейі күттіңіттін ағасыл жалылар. Және тілі еқа беребін. Ваня хитнерін ең мақтаны бұн. Санатабын кин кора тұстын сақалы таңастақ сәлелен қамыны коллегам Иван Яковлев бұхай фильге тақсан хырдатта. Маннан бұчасқа